Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Fáilteteach a lucht éisteachta tá sé bhgéisteach le Podchraoladh na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá agus tá mé ar bhís dus na gréir eagrán le fáda an lá agus inniu tá Róisín agus Dúlra agus tá mar le chat le agam live inniu. So Dúlra chun tá tú? Tá mé mar laetheanta sira agus ag buint an soltas tá mé ddíra cruúchnathe ag sin mar cheol drama bhí mé ag leir fao sin ar an agrán dearnach ar an drochóir choú dear leis go lua margheall ar an deall COVID, but céir féidir dhéine. So bhí an sprí agam ó dhéanamh sin agus tá flá ceol connachta ag dridum lom ar an ba sé is sligach an deir seach an thugan agus is sligach dom, so tá méid suúgamórla sin agus gnóthg ag olbhúd an chomórtais agus gachfurt mar sin agus gur ceolcurrmacha. So yeah, sin na scéal lom chunas do cuasí láta Róisín. Tá okay. Bhí COVID-er. Rud nach ra masú leis charba mar bhí me leáil go primavera agus sin for for se COVID as bhí me cinú okay, plan B go me go féile na galí. Be me leis na gals, be me chun na mí bhí me fanile de chalín rút an caní na sáir da agus bhí plán a lug le me ham sin ar an ine. No, déirdín an ine rive for meach gur a COVID-er. Was ag tain bhí man ná web den ar Love Island, bhí man ná le web gimmert le Sims the Herbs ar PS2 agus bhí áisiú go as bhí man sí matí má agus tá an seo ar an cura, so like tá man á amachsúls gan éon an ecail, so níos áis ach ar bula gur háil me féad an gaí. Like primavera tá brenn in na picúnes me cinná sásta nach chuma an, mar bhí na seónna go legus í cúig go chluir maidin ach féad an gaí agus ní cap há. Ja, hánig ní cap bhí si correcta. Mar bhí sé dáúir dúnach bhí me an, agus is cíine le me go puinte sin bhí tú nánadálaí ball gan olscoil lí like slab crate cans agus san is leis an bhór míach bit sin hall medicus choir, so mes as gur haing se arás ach seachas sin tá go má tá Harry Styles ar siúil teachtan seo me tú leis. Fhí ná go mbeon agran seo mód be cheappa mé seothart ach rudí go má an si go bra agus ceirfúta Sinéad ceoltasa. Go bra, so bhí mis crim na galí an was it an chocolate cacha? Yeah, wow, oh my god, dim go chocolate sin coscopi. Agus bhí sé rah, so cuaig mise Lucy Aoife agus Rory igen cara an Podchraoladh sios ar an ine agus fricimar an áit déanaach golóir maiall ar an trácht, classic bailach lia ar an chuige agus an sin chumar suas an pobl agus bhí sé sin chuna bheith túláánach ach an rudarinna mé bhí mé anclist a níor chroch méid pobl lomhéin riomh, so crochmis agus na iadé sa kistin aníthe ribré mar olbhaán agus ghlach mé nótaí mar is mé sin cinál fálamóra gur gád am mé sin dhéanamh, like ní féidir am just fécinn ar rií a dhéanamh rudacínt, like caihí mé like actual nótaí scríbach. So rinne sin agus cur mé man nótaí ar fád sa bhála don phobal agus chrochmar é sin. Agus bhí mar ré le ggóil chuig an státe ag thart ag an ní agus bhí like banna ceol traidisiúnta ag teanú agus bhí siad dulcrata bhí gatain ag dul fián agus an sin cúmar amach chuig an hala in dhé bhí mar an sin gotí a dócla máid bhí mar an cíal bhar an dá ihe cai mé rála bhí mar ar fádarrás in orgóla ag go dó. Like sacraí únta. Má sib. Yeah. Cos ní raimar gur an láidir gona scrise go thomláin, agus an sin ar an saharn chunig mé súlaháin ó leithní go bhar súlaháin? Yeah, tá súlaháin ó réal. Tá mé absolútely gafa leis ó hain. Bhí mé gafa leis ribh ach big radio na lifa, staple. Yeah, Kate van Gate. Bhín teisnar siúil an tamar fád radio na lifa. Agus ní gan cúis, cos tá sé do greta. Agus dhein sé cúpla sean cúpla sean ar an nua, agus bhí gatain na just go fián an sin tháinig ní cap amach dír gan ní súlaháin. So like ceap mé gur raibh súlaháin chuna bheith cinál buúfaointe na hí, and then tháinig siad san amach and bhí gatain just absolutely a cailún to quid marbles, like bhí roughly ag dul hart
san non is campála like ar fan le cos bheith siúl hart agus bheith Mowgli bap an áte agus bheith car an áte gan eile you're like oh céim fá go an seán was you can like show haint was you can ruir gan chéanam so bhí eras ar chuid is na ddínig bhí glóirdaine eile ran caiigh mai si sin agus an sin hánig siad mac níosúán agus bhí sé just class like just an rud is fearr riamh honnig mé iad san Olympia le déine ach tá sé tar an speisialte faoi a bheith le slú a gcuéileach ceolcur mar sin nó de gig mar sin so chuig me ag an éireachta siad bhí sin sinnéad mar bí na focail ar fáidir ólas a gatain is slú sin so tá gatain is just like ag dulfií an so bhí siad na raibh and then bhí mar aníhe sin gotí a do ar mádin agus Dairiamar soach lua ar an danach leis an pobl thurásáleg sto ríis óáile ach bin an rud ri is fear rinne mé le seachtain nuas níl ein rud a le spéisiúil ar siúla gom na leonnta seo tá mé ráisiigh múna ag déanamh ónadíachta mar seach sin chusaí an le dránach an seo ach tá ag féile ar rudí ar nó seo in na blina acadíla le an Podchraoladh tá ag snúla túús chuirla a chlór Raidió Rí-Rá le Raidió na Lifa sa bhaid sin jazz but sin é an scéal lom. Tá se fáil maith bhfuil seo an fós a Raidió na Lifa bar ní ágma just formatí agus stop me gana. Éiad a gúis cam check out was seo fós am. Bín slats an na gcóí so ná bhí bortha. Bhrálam seo dhéanamh caiim rá. Pointe again Ceirtid tradiíanamh dú well sin an swinta like mar ní dóilm goil ná sean goil but ní dóilm goil in goil gur ó déanamh ag déanamh chlór faoi cuasaí trad agus tá ansam sim agam a cuasaí trad nu amsra ar an óí agus is ceoltar trad traidisiúnta mé bhil higann tú mé agus bralam cumas sin fusion so is bralam an dárod agus Bhrálam rud mar sin anamh ach nílas am bhfuil an tamach an rud an leanú nach chéanana sa beidir Podchraoladh in anad show ar an radio. Well tá taí le ag mar grúpa is goach bes anún a chuirte i a chud an áint is nachach tú srianta ag was stáisiú radio dúir tí é tá tíad a chacha su a spáisfé thuhéin agus táar gal sa teábhah sásta coolúirte agus mar tá net an tíam sa trad ach níos sam cadasing ní sam le hallgéisioach lob agus sin an rud le tá an méid sin 6 na trad an ach bíon an rud chuir na stra arm gothartha ó chailtaí orintanta ach daoine chois linn bíon cléine acu le trad is cuma más cléine dearfach nó dúiltachatá an bíon íomh ag an gachtain a rad in an intine agus an rud ná níl gach cinál trad mar an ggéine like they're like oh trad the Dubliners the chieftains and I'm like yeah is trad atá an sin go technical cinál trad é Christy Moore tá cuasaí an difriú like tá mé leis an ar an airnína ba mé ag tuairteach le leis an National Folk Orchestra the Moxie agus tá Moxie an agsúil now ag je an nó ag flaceol na hairan nó infla bín cuasaí an rian óhéh a bheith sa seanstíh ach tá Moxie an agsúil ach tuiscúil an fla isteach is as stiach do Moxie now ceann mé trad le cúpla baldóibh blintó hin nó bhún siad muid is beagrange an trad tá fóca onto fós ach tá fós range an trad an ach tá siad sin me an bhlá so tá neart stáis na trad an tá rud an de gachtain mar hapla like ní bhulhin an rud céine do chinnéad a bhulhin do chuine ag an eile mar ceapan go méid níos mó siime is tuiscom ghfuil mar hapla mion an oscailte aga bhfuil le cuasaí trad agus go dach ná géin rud le bud an rud a bhulhin díomh ná rud igen le le neart based on agus tróna chur ceol pop an nó rud mar sin nó fiú ceol electrónach agus tá lehéid an tá ceoltarí an duine ar cheann me ceol leis blionntó hen agus mé ar scoil tíarn an choréil tá choní ar an Alban fi láthair agus tá sé manana ionach dar ban an trip ach tá sé éis cúpla single nua a eisiú na déine agus tá annach chuid tá antronkur an go electrónach it's very vibey
Hiáin mé é de scolóirí caiici nó trí seach an hen. They're like, oh my god, mú dúra. sin like TRIP trip? Yeah, so trip sin an banna ina bhfuil sé. So was bralam sin, so mo volti no like rodi a hat no ilzini to bioganí níos nu amtre no trip tír an corel no the Kanye band sin cean nua a hat ní lom cap nor siúach album le Janie is bralam fluke like to fluke carve na tá si an vód a fada ag an nach chuid comascí in siad agus tá neart eile an mátá bioganín trad wech ach an a chuid ceol electronic maxi. Now nóí tá ansim agam in daoine atá bhád níos tradiisiúnta le daoine bhí antránachar ar daoine ar nós Michael Rooney ar agus mé ag fólam ceol bhún mé leis agus daoine ar nós June McCormack so tá cóí ar thuúis go freisin agus tá siad a geisiú album nu le Jenny den mar phríomhcóide Jack Warnock is arónní ionach é a chanan off gail agus off fair leis shining si an the chair he's absolutely fab tá sé geisiú album nu a glú so tanart trad nua ag seach amach so like tá ród an de gachtain sorry rantóí an no ród an de gachtainine má haí an trad leat agus banní céili nó aróniocht like ní sanolí mé ar aróniocht ar an channel soccer nóí daine atá gomór mé an fphobal fao láthir ná cuiomh agus sémas í lethirta agus gin siad rudí tá Harbheith difriúil chomá so tá rud an gach sort. Tá ar an maxí ar an seinlist is déine ar chroig méid do Spotify actually ní éis mé lo like rive ach chur mé ar an is acu ar banam is anam dom I think brálam is anam dom oh my god tá sé dochrata a géisioach le a gairt ní me cúna bhí siad ag go colchail nuair a chins blianana chins rá sin an tún taí tam róbt me cheappa ach má bhí éidir a géisioach le segus tá spéis acu ceol trad Samhradh chuirtí agus ábhar Dúlra chur le chéile Podchraoladh sé le mar tá mis sé garach le se agus cam silbrúcha mar tá nerid arolalas mar captas ag ní samsa faoi ceolhn sib sé géisioach ach le ní sang a faoi trad is mór ná mis bechearcamach sam níos dó faoi trad ach tá hééis canál éú ón bliasc sin be ganín bhí me sa sáil so tá sin a dóirthe span inmar chu ceol bhí mé sa cobblestone in é freisin sin bhí sé anías ar fád. Actually bhí mé chun ceiste gur dúil ní leis go an achúnú pic sa bhí chusús go mar scailnta, ba bhí mé chun féistú leat ar antú na daoine bhí seanán, le tá go bhfuil an pobl chobeog sin ach slóí mé do scéil faoi láthair an níl sam bhfuil éon rud fósán fan bhí an chusús go mé má gréid sin. Ach bhí an sesiún tradiisiúnta an sin raibh suúg me an le ahar i ggur lá na athga mar bhí sé goníir an go freistal ar sesiún trad nu ru deisiige le blionanta anuas le tá anspéisiige a gursaí ceol go generalta so bhí sé aní asca raibh an deisfinna sin íana blina chéile i ggur lá na athga agus nu an ansoltas bhí ancracha agus bhí deisiige leirsa anna chuid ceoltóirí eile bhí sé go hálan. Sin go hálan agus aithníam scolórad do mo chuid Katrina mar ar an adóg. No níl me chun an America ólis ar scoile just tuiscoil trí faoi scoile ón scoiletá in si but agus is dócha a chahar atá sin man seo ceapan go raibh sé i mána ceol dar bhanam slide banna ceol an cháil tá an mar fád, but tá cobblestone hí tá níorcheáin mé ach orháin cobblestone an ihe sin a ra an papahil tarsú agus bhí mé idir gágrúpa mar bhí mé géirí amachchaf na chara cíán atá intach ag an geol agus ag an nuil go comma bhí mé géir ceolhim ach bhí mé géir ag leir libh chomma so bhí sé Jackar an dórá rastal ach agus bhí sé anflódaí ag an am so bhrá an dul an níos mó agus aine chean an trad atá géisi le seo mátá ar nóid tuigem go bhíon sesiún ceol sa cobblestone ach má bhíon aon sesiún eile arsúil in éon áit aberlum mar níorcheáin me ach sesiún amháin agus mé máile lia and tá moltúltaí weim mar bí neartarsúil leigech agus bíon de sin am soáile ach bhrálam tuile ceol trad dhéanam an seo agus mátá ceanar an bhód hena féin go háthe máile lia heas aberlum so siúil tractor tu.
Agus crunte sin gcuoinegumsa le gaiid bhí a hain Sinéad alsfuin céile bhíling. Trad Samhradh ar iche seanna sa club sin le gaiid se anzas agus bhí me chicail hain mar bhíoch netad ónam na bhí me ní sóige le ó cum físún pegins pádar agus netad seo an álan agus níl me cínta gan na folcla ní smú agus bhí me ans me ábíchartam cleachta bhdinta mar bhí óran chodás ag cholinne ón na cantracha éagsú agus tá netad óran i mócheantar nachhfuil átriile so bhí me chicail hain nach me hééis cleachtaíon ag salíní Rainan bhí i gana sé an leiche sin agus thuí amha agus tá mai cheappa go bin se acu go mísú má tá spéisi géanana tan ólas le acu ar an Instagram ach cheap an Lan céad chuna le ar siúil ar an seachtú lád bhí úl mé réfas ar faoi. Agus ach tá camáil a cleachta is be ganní bedalm le ó an terapí ó an fin ráháin nó tá néad ó an san ní bhengar na chuid bronach a chaasa nachhfuil ó an na bháin nuair anna chuid acu bronach Tá ach tá chuid a spríú an like people and war is ó an na free people agus tá chuide an tá netad an bhíon sa mága faoi daine a go meach das agus sin tá netad tá ceol nu an bchantar tá glóirdaine óga I sríomh ar an. Tá agus tá sam gur glóir na le an bhí cumartas a go blagarid agus bu muiad a sus bhór an tá misceapta an grammar. Tá cinná just tíomh Harba grammar baintach leis na hóráin ó mucheantar agus bindíine díú seachan na chud bronach is mar nó Tá an grammar just díú seachan na chud bronach. Mu nó ba chóir an daon seo an ba chóir gogurach de iad is seo ar chomórtas ar an nua comtha sa phleá mar ní dúring neirt ar nóí ach cean amháin a bheitscríomh agat ní bhíonn siad déanamh brethúnas ar an aránaí ach ar an aránaí é hain agus ar strucht arán agus ó bhil an goláidir é agus ní dúlam go bhíonartach ar an bháin chuirste tá agus go háir le tu am gohfuil cúpla cean scríomh ag dí an pointe seo so is jazz an rud é go mí is ar nóí is ceol tradiisiúnta ceol gcuileachtáin ach tradiisiún bio atá an fós agus is tradiisiún ó bhéil atá an ag tá mar dúirt mé tá gach taobh an tá agus is bralum sa gach taobh dó mar seansnach daoine bhfuil orintanta míon spéis agus sean nó ní bhíon spéis acu i gceol airla se is an of nach méid spéis is an of nach méid spéis den is dórad ach tá gach source ruda an agus tá sé fósa dórá agus is brala mé sin na chlástal ó na cantar gailfachta mar hapla ar an dónach ba mé ag sinnam ag gomórtais na bhain máil so sin slowers an rudtá gceis le foinháil nó le fón máil nó árán ar an sean nós a bhí á chinam ar urlais gan na focail ar nói agus bíonn sé deachar dochéine nach as an réil dochtún teachtar arán difriúil mar hapla cuid na cíine atá am mé chun iad a rá ó sort ar agla na hagla ach cí a bhíoch agam is arán commód iad a bhíon anchuirtíí fós sin cholín jazzcrúte na mó na rudí mar sin nó ó cén cean eile ceannatá am nó brúch na car gabáine and that's kind of been done to death a grind na Harrán bhín siad anchmónta na léanta seo má bhín tú ag sesiún aránocht ar channels bhín Harrán céine áchanna bhín siad go hána ach rudidir nós aran na trabáine sin difriúil go bhrálam níos mó ólam faoin na Harráin ónas gur féidir lomsa iad chinnim Tá Google Drive tá filtá am tá man anna rinsla agus Tá óan óháin an freistin faoi duine seo a bógan ón tráháin so go kildara iad a seaas a chaasa tá me fágáil so bear me ri I know but like no tá sam inisce go táfaach sa se na hórann seo chéineáil so éon ó behhains me chur me le chéile agus binte éca le fáil mar bhíoh óan an teag sa túdams ní bhíoh sam comíoch siad agus sniiste do chur le chélam agus ceol le Sarah bhí album nu cin se le gaiid chu sin leis album allin agus tá leabhar beagtas an bailile
be géimú faoin tráháin agus bhí tá luúas go sin andas agus is málam go bhfuil mu anna d'áilt níos éascanis mar hána bheith art fannach go si chupí amach ón ceartlann ar Raidió na Gaeltachta nó níos am minship sé géisi tágus rá deúna a chuintú seach irtas rá ó sé brela móganna tá agus síidirta a ggarbh géisioach le órán ach se go asna go dtíine ná i dáit in héin agus i chuirsúil na si a gar mar seach í chearcamach se be chearcamach si a lu choide. No Leonard se Bhí mé dúr gorá tá mé cinna le astar mothánach bheith agam le Iráníocht seannos mar scilam níor taithíar bithe gom ar ceol nach raibh ar fáil loithreach sulir chur mé spéise ceol Gaeilge agus a lehéad mar le ceol béir le tá sé just ar fáil ar gach sih ar YouTube ar Spotify ar aon rud tá sé comhééis go teachtar agus is rud jazz sin ag an am céine in níis is even am an cuí nachhfuil na heran sin ar fáil dit loithreach like mhfuil tú actually sna counter sin no like muna daon tú chuig na counter sin ní cluisi tú na heran sílam gur rud anspecialta é sin gur gáid cinál freistal ar na cúrcail Iráníochta seo agus gur gáid dul chuig na counter agsúla leis na heran na cluisiil mar ní bhíonn se sin ag ní dom aon seán ar ceol eile in ire like is rud really ar le ag leis go specialta an sin nuair cluisin tú na heran ó na counter agsúla. Well, déantain go puintach freisin an sin aber tá óran an bhíchams agus nílan cóp scrífa an MP3 na tada agus be me cumú le cintan bhí an tóran sin. So bevdálam amach bailach níos éascaí adáil mar golóir na chuid a formise is like daine bhí cóp acu go rud a chins a bhí Somála acu hir stráháin nó le mór ag tu chuir se a WhatsApp an MP3 ag si like oh my god, okay, tá go le seochaneol. Well look tá an rud nó like is mohaú mé ar nó scuil mé rasar scoil agus ba seo annadronach ach an rud nó marialar an tradiisiú ó bhéil ar nóí annach chuid sin le seo rud a bhúnú gomíon minic ar scoil ach an rud is deis a faoin geol nó agus an rud is browní faoi agus an fághfuil an chuid caiilte agan nó cúplacéad blian ó hen is arán na níní bochtatá gist mar gin chuid mó Catholic a bheith antú an rud nó ní raibh si den an léh nó scríb so sin an fá nóir scríbú si siad ní ra daine an ceolscríb si is mar ní ra ceol acu mar ní raibh si an scríb éair so bhí ceol ó bhéil acu ar nóí ag puint ag an bhirrtaigh daine tafa dhéanamh mar hapla figiléirí ó legoch thu siad go America rinne siad cuid na céad chuirnaí sna fihidí America an sin an fá gur scap ceol hiigi fod an dahan agus gomíon an chuid daine ag sin an ceol hiigi in áit na eile margheall ar na figiléir sin an tála sin leis an seannos chuma ach tá an like is ar nóí sin cuimhnú an cheol traidisiúnta ach táneart áit con rodí mar sin all na laetheanta seo chun sean tafadí na sean fearnaí all agus isma is Stephen Scott atá gceis le itma sin the Irish Trad Music Archive. So jo arón ar be dá méid fiú dá méid cúpla focail agat nó fiú tideal arán agat jo ha jet lagan ar arán. Agus beidir bín se an simú orintanta mar fo ní sanolí me in curve go bhád níos mórolalas agus Róisín faoine na Harrán is dócha gurbé an cinál I suppose an star óhíh ceol achadúide an ar na méisáidir is an áscoil ach an rud nó bhéh dádócó arán ar le beidir gur arán muoith nach a bhéá nó arán ola nó arán chonachtach ach joá legan ó chuine igen le mar hapla an póstín fion sin arán rinne moiadó trochtas nu bhí se le seachtoch ar the love songs of West Connacht agus sin canal bailachán a chur Douglas Jehéide lena chéile agus bhí an póstín fion na hamseáin bhí arán eile ar nós cosú an túgáin na hamseáin tá legan omláin difriúil agam de cosú an túgáin nó mar atá in Brooklyn an Scáin sin ach sin legan le Leonard an legantórólas a gatain in laetheanta seo má bhíonn tú ag sesiún sa club mar hapla is é sin de chuidir mó an legan bhí nó chana níhé sin an legan
legan connachtach am. So sin an rud is je no is féidir is all rant but you know tá áitna an leis na leganach ar fád nó na haran ar fád all agus bhil go láidir má tá simach of dul siir in it mass that's the Irish Trad Music Archive Carolyn Shannon studio ceart tá sin go hálan tá Coltas live on or yeah it is Coltas live Jane siad tafet ar daoine ar chuoine ag na phlána ceapbhfuil si dul dhéanamh le os chun Jefflín inis so tá an chuid leganach ar fáil dearrónathe agus yeah so bronar mas an rant óhar fáda but má tá bailach an leníide amsú ó am go ham fiú muna bhfuil rocht an agat ar ironic. Bhí sé sé ar bheith spéisiú ní rent bhí churbe chuir se gaoinm freisin mar marall ar lát frúgus a gimi se bhíocht daine múna seanos na scalaní so sé martí tá cheaní bhí mar bhúntar aine múna seanos agus bhúnse Púcán cin tafta churbe. Ní gradún gur literally like MTS é hain a ha mór na gailge like do a bhúna. I know like púcá bheith go fádaí na bhean agus bhún se na foclahain as tu chum bhile agus muiad like no is focla eile bhí aine so tá like fiú chumsa agus an lá céanna bhí rá legan rá chluistean go chéadú nu am fáiste agus Bin se greanar homsúintí mar bim se leir tipse agus like bhím cantí se rih hosmid a tafad faoi Thomas Macón tríiscih a cadíálinn an dúanála agus deide marhád is chumá bla a bó agus bhí sib like sin fearcin a ringin trí hí a fím seo óhfuil like feiceil mission a daine seanir tá hir samála like decha Thomas Macón i like tí tam iad a garú agus fe se mágalat agus feici tú martin cheanín hart agus tanad acu ar Facebook freisin de se tú picture de iad agus an sin féisi le láir fin na dtíine céanna agus bim se ó ní an ana céanna ag choilgad ag na daine seo is bheit chamsa agus ní hiigim an tá orm na rudí mar sin mar tá narid rudí cluiste am ó na daine seo nach chud me mór an síán agus an sin ní hiigh me go mé me leir tripse cecha specialtas sesin. Like is rud intach like máhíim sin fa ceol like mar luigh me can an aireach atáis le mar go háirithe don éidir like is she an éidir really earlish pre-earlish like agus an tátar like Coleman Country a chléitar ar chléigech cheas mar ar Michael Coleman hí trofidir ag cóúla an Michael Coleman James Morrison a Paddy Cloran an hí an seannachar ach go techniúil seinam sa stíl sin fós móúnseir an bhfuil móúnseir ceol féidir le cheann siad sa stíl sin agus le bheith a chur an tradiisiún sin a rá is ród an éagsúlé agus ród an speisialte dom a bheith ag teachtoch le má bhí ag múna faoi stíl na ceol ar scoil mar bhíon ar chós na háirteiste bhíon se an ródú ag múna faoi chligach so bhíon se an jazz má bhíon an cinnal aireachta sin i do bhaile mar atá agat sa Róisín agus like is ród an speisialte é an aráníocht you know in an éonar chomat mar ceol ar se go hollan but tá scéaltas na hara. Well tá me se agus lís fe géisi clipse na mochuáin vís na chipse senim gan na focla fiú like aim me mo chréú gúnaí mar bhí me cóir Dúlra le cúpla blianach in inis agus siad stoffer na thug tá chláirseach aice agus tháinig na Dúlra bhí me cuioine mar bhí se há das. So a fiú sin like is scéalta an sin freisin tíidir just ní foclan úsáid mar wow like ní éit me gáil garga sífar níos mó mar Táine má sí sin agtá sí chomá be bra man an sin sin is bheit géisioach le it's gála bheith cuioine. Well má dá chlóirseir teastal ó éon chléilgail nó éon landtóir a gcórbáneise is chlóirseir den scoch imimegrifor chuine nóir ar máid derm seo bu tanna chun ar nó sa fú sé cuat
Bí tú am go ham, but tá sé rócúil domsa. Níl sé rócúil donna gaile ach teisfuil mé an like nó rócúil. Dhéann tú le hí go bhór sí seout sean go níos dó sí le seagan seo. Yeah, but yeah, it's chlóir gin Scotty and the currency mé Queena agus ag sem. But tá mé actually live in lerin tú faoi aránathe ar an seannos agus aránathe ar le, tá sé seo beganí dúach. So tá mé léh leir faoi láthir ar bhan an rún an bhónáin agus so is 7 chuig sé fuair duine a hinir bos agus táid cé fan géad cinse gur duine a hinir atá cahall buíach go le gona so nic le gona an slinnatá am bháthair múntra gweil a bhí gist agus starí a bhí iadó agus rinne sé an chuid staidir seo ach cahall buí ar nóí rinne scríb sé don ar bhena an bon an buí don an choú le bhí an agus alcólach a bhí an arthgart dog sin sagartúirecht mar bhí teanna ar na maná agus ar an ó. But scríb sé don agus nílas sam mar thuúla se bhrí faoi turla go Carolyn so chlórseirt saoil a bhí an ó chun na Roscmán agus bog sé timp na tíir bhí sé dal chlóirseir náisiúnta na hhéir ri ag léitear. Bud ar nóí scríb má rinne cahall buí an dáin seo agus ceaptar gur chur turla go Carolyn ceol leis agus is ar an sean sé atá an cháú ag an buinte agus bhíoh sé ar chós na háir teiste mar cháin. Blinta hin an mhhar san ó beidir an intersart na rud mar sin ach an rud ná sa scéal seo is scéal cinál blachtrúte atá an a scríbú in návílas dóhiad agus scéal atá ná tágan léchtúir bhhaile atá Jane léchtúirecht ar an seannos Hall Harvard agus tá sé animas feic dulgin gotí an trachtas atá le bheith arsúil le ceanan ach change Jane si go dtíon club agus bhí an anlé déanta ar déantar anlé agus an chuirsíos ar winter an club agus tá sé Har bheith caihé rá Bhí cuaach dúils bhí cuaach Reinstó déana sé chuirsí is ionach ar club an Conartha? Yeah, club an Conartha. Wow. Agus muintir óg gailge bhaile clia agus muintir na gailta cuaach dúils bhí cuaach goréine sé chuirsís ar Reinstein ní gataile bud an rud a háirlíonn ná fóin neart a ránathe ar an seannos bós agus go cinál go dúnmara a bhína gist ach ní bhíine cétá déanamh a dúnmara seo bud an na ní méréine he leis nóar fónachgur cap an rods Cumón atá átar nó chan siad go léir an sean ar an seo a scríb móhintir agus actually iontal ar an bhling goláidir so sé cinál arónta is muid áfléir seach ar gur rah an chuid arrónathe ar an seannos óhharús spéisiú mar tá tééisáil ó aber an Thompson tíine sa glob a casa órán go dtí inis tíine a casa órán sa glob agus tá sé go dascan an nácaid idir na glúnta éagsú seo agus bhí me cíúir sin le garid ar Róisín teoige tá si tá an bhean sin ní higann cecha go nerid rudí specialta an bheith duine bháin mar tá sí ná bheith scríomh na folkló agus chur ceol le chéile agus tá sí ná gáúlas ar státe agus seo ionintach arsúil. Ní higann ceil den bháin na íonna, so te go as feiceil go tá Róisín choóg cinní seach sí fé híon fé dó, so sinna ché blún eile sorted agus spéisi tuairt le dtíine eile agus tá na dtíine eile an cantar sin freisin a bhééis sa chur ceol le chéile agus tá se gar na háintaice sin agus imlé ón réal. ó éiad an tanmh air tá sé sinar má ceáin listed an bhí seo comá is brala mé sé comá agus mar dúirú tá le cuiomh agus sémas an ba siad sin mar chuid den chuinna céad glúnála sin agus an céad glúnála í Tá siad sin anhha agus sibéal sibéal ar nóí rachan céada. Now níl an bhain seo éis ceola chu amach le fada agus déanann si ar an airseannas agus déanann si ar an nuúil chuma cumá agus déanann si asarcán ar anna chuid ar an béirla, bud an leithnig go bhar am an dúrisce. Bhí sam gur tú go rá mar ní éon rud
aice ó bhí man ag féin na galí le sí léanachan. Sílam go siad le beidir trééis sos nuair ag na ghlacha ón geol as in ó ceola eisiúnt ar lína an dhearhann go si fós déanamh giganas na ceantar na bhfuil si ach well hé é le tá golóir brú gceis lei sin agus scurbh ar nós éad ahhain sa réilge gur agadá libh na rudíisina na tá golóir chud acha na rudíisi chuir le chéile agus ach cin tan bhí an tóint na bhícha ní réalta ach oh my god. Raffley? Honnig mé grapevine as go Con si is bralam nar con si tá ar an álinn faoi guidor glant an glas no arás go guidor sí tan ar con si é ar TG ceir láháin agus tá sé go híhan ó wow tá sé gáin chuann an tean sin méid cuioine nílach le dorná beag de ar an a churns méid cuioine go generalta sin ceanháin acu cean alana Ken bear la der random dance with my father again. Oh god. Yeah, no. Imi, like Neil in on Aisha Glash Nager to rover agus beam mar sin le kill freshen, an chlórshock and scale fin chlórshock agus gur hasig clean routine. Beam mar sin le kill gospel. Sealas go good fall. An keel. Yeah. Like Glora Mora it kinda kill gospel like I didn't just current in the cotton or agus Ceol an chuma like mata Ceol where they get no harmony. Yeah. Current sin a goosebumps go more. Bhí se an aisteach fin sais Ceol chuirn ag cuioine mé. Sú lása Róisín ó hebh an toirseach Jeff, but Riverdance chuirna cuioine mé. Oh, Riverdance. Sin Harvest fi mar dhearing sin go sin lála faineh agus scúil. Geall goireach. Yeah. Ach bhí tú caiint fao harmonies. Cé réid go tá harmonies? Ceol. Ceol, antas. Ach sin fá dhearing Sinéad freisin le ban fá gur hange Kanye West le go leir freisin le dús mar tá se chur like maids áid ceol ar cheol leile agus tiile agus sin snáhanna. Yeah, sin ag díadach gur a lugur chuirt a chéad agus sin sin fá bhíon cho annoid le Kanye West mar tá ceol ionintach aige agus bhfuil like ach ce fágur asalú. Chud eile an nám. Mar is smáil like bín cinna drogal ar na leithintí se rá like ó sé Kanye West ceann na cultúr is á haigad slum summer ní bhíonn se go as. Chud eile an nám. Gothir an na leithintí se ach chéad album beidir chéad rá album le sin chuid gan albums ar chola mediamh. Agus annig Juncker ag kill gospel arthú ar an dá album sin freisin. Agus chud eile an dhé a hain an cansin bhí golóir agus bhí an cansin a bhí aige faoi religiún. Jesus is our king, Jesus is king. And Kenjin? Actually caiim mé rá tá album sin class. Ban more cred of me I say like nuair a bhín an album sin ar siúla go I'm like beidir chu mé aglas ar an down. As brawl an ceol aglaise like tógu mé a chana ceol aglaise mar go mbeon moam a gceannas ar an gcóirsáile sin an céad ceol a bhí mention bhí me an or bhí mé chana sort of an kind really but is brawl an ceol aglaise agus now ar nó tá andir idir ceol aglaise catapach agus i mion sépil in éan agus an sin ceol gospel Kanye West. Ceol Kanye but fós is brawl mé just an rud nó le ceol mar sin bíonn sé siimplí agus féidir leat an chuidí inmh leis ó heh like I suppose é chorú fair sin rudí éan an Kanye like an rud ná like úsáidin sé principal siimplí a chuann sé ruds an deasla le céile mar ealar sin. Tá go rud crackáilt a rá freisin níos an ar choisiip se album Daft Punk Discovery ach bhím se go ní cheappa gur ned tunchar agus sin ar chéad cúpla album bhí Kanye ach tá an freisin gur Kanye it's in the golóir le like Rock Nation agus sin hána hain ach like was not like na samples úsáids mar mohím nach ra se cool so gur gonnearna Kanye mar Daft Punk fi se just kind mar canal earn the stotchy dance or whatever you want to say like ní bhíoh se there like a príomhstáte ag like ceol chorm na tada agus an sin
héis go discoveryíocht amach me ceapá bhí a hían agus sin chonig chéad albumm caiige amach cin bhí ráhil sa trí ráhil sa ceair so yeah so sin mo hot take inmh camara. Ní éis me album sin go bhfuil bairm sa éiste leis le feáil mar le imóthirm se le thing ará gur bheith Kanye Rí na samples, but beidir great in aigen eile a dhéanamh ribh, you know? Yeah, like sé chur snaset, you know, sé canal canal chur an template le chéile go bach daine ná a dhéana amach sna blianta na dhé ach Tá mai gur le segue ina go Love Island, so Shock is actual segue and you'd be like Tommy Geary segue, you know? Yeah. So, like, segue. Le ro fao Love Island in éis a fáide. Ach tá mai beanir an tá impressions fe go like oh no that is riomhachas am ach tá bhí me play seo mar cinál legan Love Island bach an ceolbhééis with a géisioach leis gon saora as you caiint fi seo ach sin bhí me cleanú ar Selling Sunset agus ceol bhíonn sé Selling Sunset. It's like, girl, get your money, girl, get your money. It's like just shafoids edu no na set salog ach yeah, ní a point am orm na lei nach fi me girl ar Love Island in So Sinéad níor éachtar aonar fó ar Déag mé ar death nóméid an céad episode agus bímar Twitter like so fecham gachrod agus tá ahear lethe gomar na bhí me chun na charactéirí de spiritíí is charactéirí in ar fád beagnach so te go man tá tuiscin ar lethe gomar an grachatáirsúil ach níl gachrod ar agus go ach lenaí Europe. Dúra cintóir matad go Ecansú. Ecansú fecin Ecansú. No, look, is brala mé tá si thar bheith sin súil thar bheith entertaining ar fád Queenstone í. Now, ag an cinine is asúirí agus is actó gais le gachrod tá si thar bheith sin súil but I'm like a chara socrí tú hain is bralam like ag an cinine so gachrod a hitma idir Ecansú agus Davide. Bhí sé an séimsúil ar nóí Madonna bhí in si go dtí an terrace le Jay agus Honnig mé an snippet sin agus bhí siad literally like on all fours ag dul timppel an villa like Kirt bhí sé an fóisiúil ach thar bheith séimsúil ach ag an am céine níor hatan David lom godí sin mar bhí sé anladramach agus mar sin sé ach an sin bhí si aslína she was out of line ach an sin bhí sé ag scrádig agus ar hatan sin lom ach an is tomé sós an árá sé mar tá sé thar bheith sin agus is bralam the rudaí dearnship because just full of shit. Sí, is mála bheith breanúir Ecansú agus lu atála le tá súla benú ar seo an nacht dáach mis sa teach le bhain gur said ag an an sin mar like Ibri hían beheart tí luchte sa bhrá le David gro spéis acha I bhar eile ar nó duine fásta agus ifri dó an sin bhí si in le gaslighting ar David agus bhí si rá like I'm hungry, make me food. So like tá tú hééis sem a póga fear eile agus tá gura a lad se bí a réitachchud. Jane the Caprahain, you're all right. Agus question a Waxburg chin it's like oh hi I'm Paige, I'm from Wales and I'm a paramedic and whatever. It's like Davide, I'm Italian. Like Neela post like that like I'm a professional Italian. Yeah. Is Garm lá aimimtre bheit idál Kate van Gate. Jana hat no glad. Oh, bhrálum íceocht á le bheith idáach absolútely. Fair just coupler the áú. Cúparáid. Tá sás well mar gur COVID impression like tá chasás bhfuil Love Island a eis mar is cinál rud le labhasú leis choilitróna agus fiú is cin blianta eile níomhíoch like dúrúlam níor fiú breanú ar na omsín bits ach inis tuigim go bin cean na chláirchaí á mar fecinn tú like an leintse sprí agus gan an edid agahort an ted agus freisin bhí Chloe Burrows ó Nara bhí si ar Podchraoladh
mai heb a saving grace nu tíd agus si rá le go mííon na daine vin a gobar go ITV agus an cholach léireáin gomín siad galachúgus rá ó bíart a chair sam rinne nó fan amach an duine sin ag bhí si rá hééis casa mór an nara fuair si héin agus tóbí chuise de lá a chéad iche sin ach bhí an dom léireáin gur de chinálach an chéine mar bhí net a eiletarlú leis le fé agus teddy agus si sin log agus millí agus si sin log so bhí siad gur i a scara agus wow inis tá be anhuiir sin am léana ag spera ok béidir nachhfuil chuid acu chu ledrachs go cheappa siadach go bhfuil cinál scéalfiile a rin sin ag na daine tá den agurthirta. Well tá aige se réchaí ach goil siad literally i a scara ó na chéile na daine tá spéisiach go na chéile mar ní se clí leis an script atá rin sin acu. Mu sin anspéisiú le bheith mearachar sú fécin mar ar nóí te mit cé go éidir is bhfuil is atá sé ach ag an am céine tá dearcha is féidir le dearcha eile a chhlacha íhananta áirithe nó dúach dó leis ar nó gur bí an éirne i gachrod agus tú grachnú ar agus an rád a haithní an fao bhile ná just is ótar craptá ála mé ach ag an am céine is ar nós or luúan a chur faoi microscope atá an now ag an am céine ceapan go dáméid grúpa omláin éannach an bhíh sé an difriúd bhrála mé eáil ar nóí is gnádaoine iad gatain atá ar go puinte ach dá bheitá gnálads agus ní me gar na gnálads éidir na chaiceir actually ní bheith stimdáid tá damí tá bheith chosáasta go damiad anna ina déocht ionintach gon tíú seo mar tá se lána fanneamh se gramar sa se go dáas an chill agus níte tá cuma an nachhfuil se an na mammy's boy agus maim gohfuil 5 sinna glóir lad tá gá lad tú bhí béidir go bit a taín san am mar sin chud smóg an taí amsa gur tíach leir sin ná na cetil chasair fópéin ach tá damí an sár job so síla go mé coppla den eán mar tá mar Bim gúna cíú ar mar higgins ar hiúiltí seach bombshells an sco ag ní a clú am cé héon rih ach anis níting staú gan ana bheith ar mar higgins. agus ar tháinig si sto go déanaach mar ní ranig mé ar an trastin ach irid. Ní roiar nacht Má cheappa beidir caiicí sin tí seach ní seach ach Bhí Molly May 24 hours a day. Bhí si Molly May 24 hours a day. Bhí si mar an chéad bombshell, so bhí si sin sti le táí lo golóir, agus sin me ceap go haig mar higgins a seach beidir 7 níor se bhrá lua ach. Tá dachar cin an cíú méid am atá a gceis mar tá mis cúine is tá India agus a cenne le chéile le fádaach tu le chéile le 7 go le. De ná a sí me féigenir ag casa a mór mar sin an ornar a chosíns rudaí ag tuairlim an drám ar fád Gal ceap goil muéis bheith ag caiint ar fa tamlín fada agus goáil an leir libh ach tá an amsú goáil ceapúin dul ag bhórsúló an ru mar sin. Beceirt. SPF guys cáthagaí mhór SPF tá ag le a hell. Tá mé ina bhíón bhí mé crá na mún trí ilig sa seo mar fearne le gáhíonús ag leir fao SPF so ar spotí picture hop go bhean is óige tá tríocha. I know tá crackan gin sco a Róisín éisteí nachhfuil aithna agah orthaí Marielle go gahan si SPF chuile lá gin bblion agus ba chóirdíh an céanaanamh tá méid tostathe á dhéanamh ba chóir go mé go léir ag caithh leráspo é nó factor 50 rud agus ná darmta de chlósa. Is even am ke peanna agus bhí an agranse so gur stór
Éis le sean nó féidir Love Island agus cá SPF. Agus bhí go das an na chéile. Agus ná beh pléann a gaile Podchraoladh mar bríomh. Ólisce gan le Téach gur hiúlóid. Ach bích a spéfort agus tú mó i siúl. Agus bé chuí géide. Sinné mar sin nach chuirde deir mu sláán agus bíí dangaling tá ar fáile Instagram, Facebook agus choláit eile agus tásúlaing gomainin sin tanmh as an aimsibhrá atá ag fi lechad agus go mémuid beag ná sin níos. Slán.